just kidding myself. Our every moment I started to please. Cause now that the corner locked, you were the words that I needed to say. You were under the surface, like troubled water running cold. But how did you put this word? Tapi elegan di pandalan ganteng, ini hari cantik, sikat sayang. Ganteng, si panala ganteng, si Leonardo Gasbon. Ipan Ode, Fikri Aceh di pandalan Guan. Iki lagi, das lagi si Leonardo. Pop up the volume, pop, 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 pop. Pop up the volume, pop, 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 pop. Pop up the volume, pop, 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 pop. Pandalan itu Leonardo gas lagi.
Tony Panode, Fikri Aceh di Pandalan Kuan. 3 bersaudara Rizky WP, Rival Tanjung, dan Rafael PD87. Sedot Boy, Mr. Nelson, Ucup Leonardo, Rizky WP, Nikete, Sita Monoke di Pandalan. Di Pandalan, andalannya di jalan. Abdul Toretto, Tio Palepi, Kiki Chandra, and Seni Ramdesa. Kemudian Abdul Toretto lagi. Abdul Toretto is back. Di Pandalan Gaswal. Semua di Pandalan dan kau nih. Gas lagi. Ajar lagi Zai Ponce 87 ganteng. Tampil malam ini Ipanode ganteng. Ipanode is back. Ipanode gas lagi. Di Pandalan Ucup Leonardo lagi. Di Pandalan Ucup Leonardo, come on. Ganteng gasol.
martabak. Semua Abdul Toretto lagi di Pandalan juga lagi. Ucup Leonardo IGT, Sika lagi di Pandalan, asik kali. Everybody get your fucking hands up. Semua Ucup Leonardo IGT, Sika lagi di Pandalan, asik kali. Ayo di Pandalan lagi, di Pandalan kuat. Harta tahta di jalan, spesial Ucup Leonardo lagi. Semua di Pandalan. Ucup Leonardo. Everybody get your fucking hands up. Di Pandalan kuat. Kesayangan Rindiani gas lagi. Sambil oke, gas lagi Yuda Brian. Yo Palepi Ganten, Yo Palepi Isbet, Yo Palepi gas lagi. Semua di Pandalan. Tap, tap,
Toretto, ajar di Pandalan. Walkout jagoan roda 2 Pekanbaru Fikri Aceh, Taufik Sumpung di Pandalan Kuat. Pangeran Party, mewah-mewah sampai bawah. Yuda Brian Hafiz Alvarez. Spesial abangmu yang selalu oke di Pandalan. Enucium Leonardo, mewah-mewah sayang. Ben Andreas, cinta boleh bodoh jangan sayang. Belum di Pandalan. Ajar saya Mr. JK, Syah 87, gas lagi di Pandalan, gas boy. Spesial Dayat Nugra, belum di Pandalan. Bebe Natasha Elisa PW di Pandalan. Tikal lagi Hafiz Alvarez ganteng. Si tempat Yuda Brian Gaswa. Ipanode ganteng. Rizky WP Isbak. Gas lagi di Pandalan. Zaipon Jazz Jomblo. Dajjal itu. Maju ke depan Ipanode. Di Pandalan Dio Palepi ujung Leonardo lagi. Dio Palepi lagi, ujung Leonardo lagi. Vincent Nelson Guan. Nelson ganteng, Zaipon Jazz Isbak di Pandalan Kuat. Yang lagi ganteng di Pandalan Besar Rindiani, ajar sayang. Yuda Brian, Hafiz Alvarez, Vincent Nelson di Pandalan lagi. Spesial malamnya Rizky WP kesayang Wulandari. Isbak lagi Rafael PD 87, maju ke depan di Pol Tanjung Kuat. Di Pandalan di Jala Kuat, ujung Leonardo, Ikiete, Dio Polepi, Fikri Aceh, Abdul Toretto, ajar boy.
spesial Sisa PW Tio Palepi, gas lagi Abdul Toretto belum di pandalan. Mewah-mewah sayang di pandalan Kumon Tio Palepi swag Vicky Aceh Kaswa. Jagoannya roda 2 Pekanbaru. Ini malamnya Zai Ponces 87 Yuda Brian Hafiz Alvaro Rizky WP Rafael P87. Datang sebagai pemula, pulang sebagai pemenang. Gas lagi di pandalan Sandy Pramresa. Masnya Dio Palevi. Zai Ponces 87 Rizky WP Rival Tanju Yuda Brian. Rafael PD87 Mr. Nelson Hafiz Alvarez Ujob Leonardo. Di pandalan gua spesial 2 pria tampan Eka Pratama Dio Palepi Gaso. Welcome back Kevin Boy Gas Mojo Leonardo Baby yang Ferian tersayang. Tak ganteng tapi kesayangan semua wanita Mr. Nelson. Jomblo asik kali alias Sylvia Zai Ponces 87 gua. Nah ini partinya Suci Ramadhani lagi-lagi Suci Ramadhani gua. Total solid pasukan andalan di pandalan Sandy Pramdesa Dio Palevi Pranadiansa and Niki Chandra Gaswo. Elisa PW di pandalan. Miss cantik malam ini Suci Ramadhani and Rindiani. Pastinya kesayangan di pandalan and Dio Palevi Baila Boy. Ikiete lagi. Gas lagi Jub Leonardo.
Kumon di Pandalan dan Camry. Jub Leonardo is back. Jason Nelson sikat lagi. Zai Pances 87 ganteng. Hafiz Alfari ganteng gas lagi. Rafael P87 is back. Kumor Rival Tanjung, Rizky WP, Abdul Toretto. Jub Leonardo, Dio Palepi di Pandalan memang gila boy. Siap di Pandalan and Camry. For you di Pandalan and Camry. Monster Pances 87 gas lagi Panode. Bayeka Saputra Dio Palepi lagi. Di Pandalan gua Ikiete Jub Leonardo di Pandalan salto sayang. Ipanode say, Ipanode asik kali. Di sini pastinya Dio Palevi, Panode, Jub Leonardo, Zai Pances 87, Mr. Nelson, Kumon di Pandalan.
bad boy. Ampun bang jago. Tio Polepi swag. Di pandangan hajar saya. Ampun bang jago. Ampun bang jago. Hajar di pandangan dan company from di jalan. Lagi-lagi come on di pandangan. Bang jago. Abang jago. Bang jago. Ampun bang jago. Fikri Aceh keluar rival Tanjung lagi. Ipan Odil, Ucup Leonardo, rival Tanjung, Rizky WP, Rafael P87, Abdul Toretto. Mr. CK ganteng, and di pandangan gak kalah ganteng. Ampun bang jago. Ampun bang jago. Ampun bang jago. Main lagunya. Ila Boya. Isbag Yuda Brian, Kevin SB, Alvin Alvarez from di pandangan Ucup Leonardo, gas lagi. Sore-sore dikejar bebek Ipano Daysbag. Anis lagi Rafael P87 maju ke depan rival Tanjung. Rafael P87 rival Tanjung, orang gagah Kotana, Honda Jalet Tudung. Semua dipandang. Yang masih tinggi, dijamin masih tinggi, sama sekali belum berpengalaman. Yang masih tinggi, dijamin masih tinggi, sama sekali belum Zatekan David Dekan, Zivan Ches gas lagi. Semua dipandang. yang masih tinggi, dijamin masih tinggi, sama sekali belum berpengalaman. Yang
Perana. Ucup Leonardo lagi. Tembak Lapatu. Ipano di Fikri Aceh. Saya Ponces 87 gas lagi. Anti kata Mr. Nelson gas phone. Mr. Nelson gone. Mr. Nelson gas lagi. Dio Palevi kesayang Suci Ramadhani. Anti Pandalan kesayang Rindiani gas sayang. Yang merasa ditinggal pacarnya, tangannya di atas. Lagi-lagi Mr. Nelson, tampan tapi jomblo dan jalet itu. Yang merasa ditinggal pacarnya, tangannya di atas. Lagi, dia boleh gas wah, Ucup Leonardo ganteng. Ipano de ganteng, Rizky WPS gas lagi di Pandalan. Mr. Nelson Hafiz Alvarez, Yuda Brian di Panode. Gas di PTV Zai Ponces 87 Fikri Aceh, Abdul Toretto, Hafiz Alvarez dan Yuda Brian gas lagi. Toretto is back, Bebe Natasha Gasol. Fikri Aceh di Pandalan, jagoannya roda 2 Pekanbaru. Muhammad Zaki Jopalevi di Pandalan lagi. Maju ke depan di Panade. Di Pandalan Jopalevi, Ucup Leonardo lagi. Ini yang lagi ganteng di Pandalan kesel Rindian. Lisa PW, Dio Palevi, lagi Abdul Toretto from di Pandalan. Lagi spesial request di Pandalan dan kau nih. Kasih yang gila-gila Ucup Leonardo IKT. Yang lagi gila di Pandalan dan Dio Palevi. Miss L, saya Ponces 87 malam ini milikmu. This is a song for the broken hearted. Ojan Gae Bagas CK jagoannya. Roda 2 Pekanbaru Fikri Aceh di Pandalan lagi. Siap-siap melayang tinggi di Pandalan Ucup Leonardo kuat. It's my life, now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live the life. Di Pandalan Ucup Leonardo gaspol di jalan. Mewah lagi di Pandalan lagi. Ucup Leonardo lagi kami lagi. Di
YT lagi, gas lagi ujung Leonardo. Ipan ada ganteng, Ipan dalam ganteng, gas lagi Arfan kalian. Unilala cilik habis Alvarez dong.